Malawi Today. Ndi Ashadrick Namalomba mneneri wa Peter Mutharika komanso mneneri wa chipani chimenechi ana Malomba running mate walo wakale nkati mukapena tidikire kutabwera ndi Peter Mutharika sinuyo monga mene mwapolina ine ndavala red ndikhabwa running red ndikuti sikala ya DPP kwa sikala ya iya bali apo simona bali red apo ali paswa red apo koma Peter Mutharika anditengera pati nanga anditengera pati ndidikire ni nkatimu koma malawa kufuna adziwe kuti kodi running mate ukuveka tumphekesera Renata Bright Saka Jenny Answer Rosa Mbilizi zikuti bwanji ku DPP ku iniyo ndinu mneneri wa Peter Mutharika zikuti bwanji tidikire kaye abwera atu pachamangezi azalengezera momwemo ineyo pano panga limene ndichepera sana kubendulire imene yandichepera loko ntakhakundudziwa mosinga isinga ibendule ayi kumataona gali moto zingapo pano zikumabwera ndi security detail yachabe kwa basi mwina tambe kuganizira anthu amene akubwera ndi security yachabe ina konse tadikire Professor Arthur Peter Mutharika akubwera posachedwa apa in the next 15 minutes akhala akufika pano by the end of 30 minutes tikapachoka pano tikatadziwa uno kuti running mate ndi ndani unali mphekesera kunjako ena kuti ayi Mutharika atumiza munthu kasira zikalata akuti ayisa kupeza bwino sapita atumiza munthu akasire zikalata ino amene muli mneneri wawo zikumakhala bwanji kumeneko kuti akuti mulandu wa munda tipakazengera pa munda pompo a professor akubwera akukapereka mapepa lawo ndiye munthu odwala amabwera nkudzapereka munthu odwala kapena munthu oti sakupeza bwino amabwera nkudzapereka ayi anthu amene akunena zimene zija ndi anthu amene akuopa pangolino wathu Professor Arthur Peter Mutharika akuopa kaona mwachita migwirizano ndi Ford komanso National Democratic Party tiyembekeze migwirizano ina kutsogoloku mukuchita zokambirana ndi ati anthu ambiri tikukambirana ndi anthu ambiri apa sinapita kukaponya voti twa pozaponya voti pa 16 September ndi apa pali ulendo apapa ife tikufuna tauza Malawi aliyenseyo kaya magulu osiyanasiyana ngati ufuna kuti dziko lino tithane ndi mavuto amene wawo achakwera abwerawa fawa mavuto to achakwera abweretsa ngati ufuna kuti chotsa achakwera tithane ndi mavuto anjalawo tonse tibwere pamodzi ndi aliyenseyo ena akubwera ena ali koteroko abwere ndithu tigwire ntchito limodzi tipange alliance yayikulu yakuti kathane ndi mavuto amene Malawi akumana nawo mphekesera zinaso kuti mukambirana ndi UTM kukambirana ndi tidakambirana mabe mpaka na pano usiku akuti munali meeting ndi UTM kukambirana ndi tidakambirana mabe mpaka na pano tionano apa amene Professor Arthur Peter Mutharika akabwera kuti zikhala bwanji komanso ndanena kale kukambirana mpaka na pa 16 September tikhala tikukambirana chimene tikufuna ndi chakuti tikatumikire Amalawi tikathese mavuto amene ali pano anjalawa kusowa kwa ndalama ndi zazoterozo ndiye pafunika aliyense tibwere naye pamodzi tikaitonse pamodzi apamaliza mungamaona kunjako zikuti bwanji apita wina ine mukuona bwa ine sinaone na bwanji kodi munawafunsa Zumvekazi Zumveka ndafunsa akuti pa number 1 panopa ndio yankhula pano akuti panopa number 1 Dr. Jenny Answer number 2 Yasinthanso Khangati Alfred Gangata number 2 zone number 2 number kodi maina kwaje nanda padali ya Jenny Answer Bright Saka na Rosa number 3 panopa about 2 minutes ago number 3 Bright Saka and then you Bright Saka fika pa number 3 mine Zumvekera iniyo mukamaenda mwendera mukapera mwamvera bwanji ina ngasitu fusa tika maenda anthu akulankhula apanopa amene ali patsogolo nene wa professor ndine akuti amene ali patsogolo nakosa ndifusa ine bwana ingonena nditakufunsani ingwauza akuti amene ali patsogolo ndi Jenny Answer papaka dali pano kozo kanga lizuma sintha zuma sintha nditi kwa amene ali chilunga bibi lagwa mabibi kwambiri inu musabwere simunabwere pano professor kodi ife timanena zimene tikumva timanena zimene tikumva and tikunena kuti it's not we cannot independently confirm that yes koma ndi zimene zimveka yes inu mwambanje iyayi hayi koma kuti apita auzanji sinangamalankhula ndiwo dikire kaye ndanena kuti nkhani ine ndichepera kodi nkhani nkhani njaikulu iyi injofunika yekha tambasule thumba limene
wabwera running mate yo kapena adakali ku area 10 ndiye mufuna kunitambasule running mate ndikuyankhula pano ali muholomu kapena ali ku area 10 komanso mmene mwavalia inu kodi aliyense tupano tosefa aliyense atokhala running mate zona siye ndikulupirira aliyense atokhala running mate pano pamene zilili pano ili funso lisimulithawa atu uyu running mate ali mkatimu ali ku area 10 mutokhala inuyo ndati landlord wabwera pangolini pangolini ndendani ABM Professor Arthur Bida Mutali kutakhale pangolini chifukwa cha zimene adachita mbuyo ali Malawi aliyense akudziwa zimene ABM adachita silimakona ndi njala atu ayi lero rukona ndi njala alipo mmidzi mukapita anthu akulira mmidzi pangolini wathu lero akubwera pano tufuna dziko la Malawi lidziwe za pangolini amene ABM edu ndiye tufuna kuti ABM apitirize zimene ankapanga zija tichoke mu ukapolo tichoke mu ulombo anthu fe takangati dziko lino si lathu ya kukangati kuti ife ndi alendo pamene kuno ndi kwathu mavutika ife mukhala ngati alendo edwe bwanji mwetu uvutikiramu nekasi kwaweni wake kumachitsa nthanga dzungu kulifuna ndi ifeyo tukhanga tititi kwaweni wake chifukwa sili kudya zimene akudya koma mwalima nanga sikuti munthu udye ulime kodina kwadi tili mabwanji wapanda federeza wakwera mtengo kwadi anthu ali mabwanji federeza wakwera mtengo sankanena kuti alipatsa federeza wa 4,000 enkanthu lero akuti lero ndi 140,000 kumidzi kuja angakwanitse baba sakwanitsa ndiye nkhani yaketu nditudi ndakuti ndiyapona akuti ifeyo tizibereka bana kuti azilipatsa ndalamazo osapititsa kucheni ba ukagula federeza ba kuti achepetse federeza mtengo wake ndiye nkhani yaketu ayi ndathokoza ulamuliro wa Peter Mutharika atawina ungaoneke bwanji kuchokala wapambana chifukwa zambiri zisintha chifukwa ABM is an action man. ABM is an action man. He doesn't just talk. No, he doesn't just talk. No. He's an action man. Yes. Bwana. Aitathokoza kwambiri. Nzanga kafe Maulidi ndaona ali ndi akamlepo Kaluwa. Akaluwa. Mwabwera kuno zuri bwanji. Lero simasewerayi. That's why I've dressed so roughly because today is a D-Day. We don't want any childishness. Malawi Electoral Commission should be very careful because this is a day that Malawians, they want something meaningful for this country. Malawians, they want something tangible for this country. We don't want any rigging. If there'll be rigging, there'll be chaos in this country. Yes, he's definitely winning because we have seen the structures where Peter is leading. If they are going to mispronounce the outcome of the elections, there will be chaos. Lero amenera kuti nawo sazapereke kalata zosenyeza chidwi chawo kungwe limene lilameke koma taona kufika zimene zitezemu zoti kuti zikutanthauza chani koma kwina kwanthu kuti ndala amazitsata ndi zina zotero titakufotokoza kuti zikutanthauza kuti amwene fumbo nawonso akufunanso ndi DPP ziyeti khale tikuona zambiri ndithu lero zochitika zosiyana-siyana tiyesetsa kuti tiyankhule ndi amwene fumbo timve mbali yawo kunalowa kumkatimo muli mbali iti masana wamubwera kapena anthu basi kuti iyayi zatera pomwepo tiyesetsa nthawi ina tiwapeze amwene fumbo ati kutifotokozera bwino koma panja pano kusina tikaona kuti pakhala pakufika anthu osiyana-siyana chipani DPP azimayi mayimba anthu ambiri wakati posachedwa pompano pafikaso Bright Msaka amene ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha DPP mchigawo cha Eastern Region ndiye pali nkhani ine imene imakhala
yakhala yopatsa chidwi kwambiri kwa anthu ndikhulupiriranso amene akutionera pano amalawi ambiri akuyembekezera kuti aone kuti kodi apita Mutharika liwiro limeneli athamanga ndi ndani kuti zokambirana usiku kuti zinazotero pakana pano wabvapo chimanong'onong'o pena pake kuti chimanong'onong'o tikuyenda chimanong'onong'o tikumveka kuti ayipangana kukambirana ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha UTM Akabambe Dr. Mtso Kabambe iya tuso pa social media dzulo akhala akufotokoza zosiyana-siyana wakhala kukutuluka ndithu kuti ayi mwina wakambirana ndi wakuti koma zimene mwina amphekesera zogwirika zimene taziona zokuti mtsogoleri wa chipani chimenechi cha DPP akukambirana ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Mtso Kabambe tiziona ndithu zinthu kuti zikhala motani tili pano kuti tiupatsireni kuti taona atsogoleri osiyana-siyana azipanizi kapena atha kukhala amwene mfumu kapena atha kukhala achihana kapena amene tikufotokozera kuti Akabambe koma timaona kuti kawiri president kapena amene akufuna kupikisana amafika kuno ndi munthu amene akhalera amafika naye limodzi pagalimoto ndiye mwina awabwera kale mwina wachotseka ina amenewo Akabambe sanabwere ndikuti munthu mmodzi sanabwere pamenepa pa line up ya anthu amene makhala pakumveka-mphekesera kuti ndi amene apikisane nawo ndiye mchaka cha 2019 ndinaona amene president wa chipani Mutharika anadabwitsana ndiye mwinaso this time around afunanso mwinaso atidabwitse mwina pakhani imeneyo zikuonetsa kuti Mutharika amachita zodabwitsa ngomutola munthu pa roundabout tiye ndizipita mwinaso panonso mwinaso atidabwitsanso munjira ina yake zambiri ndithu ndi zimene zikhale zikuchitika tikhale zikuwapatsira tili pano kuti tiapatsire zonse zimene zikhale zikuchitika ndithu zokhuzana ndi tsiku la lero imene tikufotokozerani kuchokera ku mpingo wa Mutharika International Convention Center PICC. Christina ndimakonda kutsindika kuti dzina la mtsogoleri wakale Malemu Bingu ndi Bingu wa Mutharika malo anonso tikamabwera kuno analemba ndithu kuti Bingu wa Mutharika International Convention Center anthu amangoti ku Bingu aya enaso amasokoneza kuti ayi Bingu Conference Center convention ndimaona panjapo kuti kwadzadza amayi ndi amene adzadza achinyamata mwina zimene zikutanthauza chani izizi ndikuti zikuonetsa kuti chipani cha DPP ndi chipani chimene kuli magulu onse achinyamata ali kumweko amene akhala akufika akulowa azimayi ali kumweko azibambo ine nali pano dzulo tinaona kuti dzulo panabwera presidential aspirants ena anatuluka ngati macandidate akunena kuti zimasiyana aspirant ukamatuluka akakuvomereza ndiwe candidate ndiye tinaona Joyce Banda anabwera ndithu nawonso ndi gulu lawo la anthu kunazabwera Adiu Chilungu James Chilungu anabweranso ndi anthu awo koma ambiri anadzadza ndi azimayi kumbali ya Adiu James Chilungu amene anadzadza ndi azimayi amenenso ndi achisilamu ndiye timakambira alapomba ndi zanga chawo zimene kuti izi zikutanthauza kuti mwina chifukwa choti iwo ndi Isilamu ndiye kuti abweretsanso asilamu anzawo kuti awathandizire kapena ndi support imene ikuchokera kwa asilamu anzawo koma izi tikuona kuti walero zikusiyana chipani cha DPP different age groups I know that kutanthauza kuti ndi chipani chimene mwina chili posepose chipani cha DPP kuti chakhalisa achirungu tikusiyanisa ndi achirungu ndi independent candidate koma ichi ndi chipani choti choti chili ndi anthu chidali mboma ndiye kuti anthu akuchitsachabe zikuyenera kusiyana ndipo tsiku la lero tikuyembekezera kuti kuno kufika anthu ambiri tikapeza chitetezo mwina unalinso pano kuona achitetezo kumbali achitetezo kusiyanisa ndi dzulo lero tikuona kuti kuliso IMDF asilikali amene wankhondo amenenso afika ochulukirapo ndithu kuzapereka chitetezo kuthandizana ndi apolisi amene abwera ndikaonanso kumbali ya apolisi abweranso ochuluka kusiyana ndi mmene amakhalira kusiyana ndi dzulo mmene zimakhalira ndi zinthu zimene zikutipatsabe chithunzithunzi zina mwina zikutengeranso ndi munthu amene akubwera candidate Mutharika being former president